Un mie freit daut soo sea, daut daut brukt nich doa soo stell hoolen. Doa es feine Norecht fa daut. Wie haben aule eene Tiet, wua wie soo leicht aum to doonen sent, om somebody waut met uthalpen. Soo, ons Hoat velangt, om daut wie wellen somebody halpen met eent waut. Daut kaun entwäda sennen, een Foatich fixen, ooda wan eent wäa krank es, dan dee eent waut brinjen, Äten moaken tus. Wan eent wäa well von Date foaren ooda eent waut doonen, dee haben Kjinja, daut dee kjennen dee eent wua han brinjen, daut dee dee kjennen tus hoolen. Ooda wie haben uk dit, wua wie actually dan Menschen uthalpen, waut doa oam sent. Krakjt soo aus Ben daut hia aul säd. Doa es dis kjliena Jung, sien Nomen es Bient. Dee wia uk soo daut. Dee kjeem no siene Mam un dee säd, daut, aus ekj kunn schwind bät Jelt, doa es een Maun buten un dee schrieech no met desesperación, desesperado. Ekj funk nich opp irjent een dietschet Wuat fa daut, oba de Mam, dee freid sikj fa daut goode Hoat, waut dis Jung haud, nich? Soo daut wia sien Jung. Un dee freid sikj bloos, waut Bient jankat to doonen. Soo, dee jeef dee waut Jelt. Un dee jinkj sikj uk enenn aun een kjlien Stekj wieda, aus de Mam actually nieschierich, waut dee met daut Jelt jedonen haft. Soo, dee roopt Bient trigj un Bient vetalt dee dan daut, daut de Mam fruach soo, waut dis Maun well. Dan sajcht hee daut, dee brelld buten, que helados, helados, soo scheene Ice Cream hab ekj hia to vekjeepen. Soo daut es wua hee to daut Jelt brucken well. Soo, dit es veleicht nich soo fein Rot fa de Kjinja, nich? Morjen woaren dee no de Elren komen. Wan du woascht to dien, saj mol to diene rajchte Sied Noba, daut dee haft een goodet Hoat. Jo, aun diene rajchte Sied. Miene rajchte Sied, june. Soo, nu kaust du to dien Noba sajen, waut aun diene linkje Sied es, daut dien Hoat es bäta. Wan wie no ons Hoat kjikjen, daut es een, ekj nan daut een Jliet, Organ, wudd et opp Enjlisch jenant woaren. Oba wan wie no daut Hoat kjikjen, daut es een sea wundavollet Jliet, waut wie en ons Kjarpa bennen haben. Ekj jleew, daut es eent von daut baste Jliet, waut wie kjennen finjen, woo ons Kjarpa, jlikj doa es de Kjarpa fein jemoakt, oba wan eena studieren deit, woo daut Hoat jemoakt es, daut es een sea wundavollet Jliet, waut wie haben. Daut es sea wundavoll, woo Gott daut jemoakt haft. Wan wie no daut Hoat kjikjen dan, daut es mol actually soo groot aus eenem siene Fust. Eenje woaren veleicht een bät jrata haben aus de aundre, nich? Miene es een bät kjlien. Oba daut es mol soo groot aus eene Fust. Soo, wan eena well een bät weeten, dan weet eena een kjlien bät, woo groot eenem sien Hoat es. Un wan wie een bät Research doonen aun Google, doa sent twee Wäaj, woo dee haben een Hoat nojeseenen, woo daut schaufen deit. Wan wie dan científicamente de Menschen horchen, waut een Hoat dan explaining, woo daut schaufen deit, dee sajen, daut es een Hoat, waut doa soo aus eene Pomp es. Ekj näm daut een bät soo aus een Exempel, soo aus een Hot Tub ooda een Swimmingpool, waut doa deit, waut doa proowen met daut Wota heet to kjrieen. Soo, daut woat emma derchpompen. Daut deit jeweenlich tweschen 60 bat 100 Beats pompen de Minut. Un waut daut actually deit, daut deit Bloot derch dien gaunzen Kjarpa schekjen to jieda Zell, waut doa bennen es. Un dee brinjt actually Oxygen, Oxígeno derch dien gaunzen Body. Wan jieda Zell ooda jieda Organ ieescht daut jekjräajen haft, waut et fälen deit, dan deit daut trigj no daut Hoat, dan es daut, deit daut wada fresch, jo, fresch circulating. Mie wia dit sea interessaunt, daut daut Hoat, daut kaun von 5 bat 6 Lita Bloot de Minut pompen. Ekj weet nich, aus jie daut aul mol nojeseenen haben, oba fa mie wia daut sea oppfaulent. Wan wie daut to de Stund moaken, dan daut jeft 300 Lita Bloot en eene Stund, waut dien Kjarpa haft jepompt. Wan wie wudden wada noseenen, daut wudd mässich to jleewen sennen, woo väl Bloot wie dit Joa, I mean, dit Joa, derch dän Dach wudden derchpompen. Dit es, wan wie científicamente wudden searching von Hoat. De tweede Poat, wan wie no daut Hoat kjikjen doonen, daut es, wan wie wudden en christelja Wajch no daut naunkjikjen. Daut sajcht doa soo, daut daut Hoat es de center, daut es daut main Poat von dien body. Aules, waut derch daut Hoat derchjeit, daut kjennen Jedanken sennen, daut kjennen deepe Jefeelen sennen, soo aus entwäda Jefeelen, waut eena derch dän Dach feelen deit, un onse decisiones, waut wie moaken doonen. Daut jeit aules derch daut Hoat. Un dise Dinja, waut doa derchgonen doonen, daut es, woo ons body woat responding derch dän Dach, ooda wan wie met Menschen toop sent, daut es, woo wie woaren responding doonen, woo von emotions wie woaren derchgonen. Een Hoat, waut doa foaken wee jedonen es. Un daut kaun foaken, well sennen, wan wie Joaren trigj mol wee jedonen sent, daut kaun foaken, wan wie een Stootje lota, woo wie woaren vondoag krakjt met soone Wee doa wada derchgonen, dan wudd daut soo aus een groota Box sennen, doa wudd een rooda Knips bowen sennen. Un daut wudd triggering, soo aus daut wudd doa soo nopp drekjen, dan wudd daut to dien Hoat sajen, daut doa es een Trubbel, waut doa wada well noda komen, well wie daut protecting, daut doa nich woat wada soone Wee doa nenkomen. Een Mensch, waut doa met Wee doa ooda nich vejäwen, dee haft daut Hoat doa soo un daut fangt aun, eene Waunt rom daut Hoat to buen, soo daut et woat protected woat, daut doa nich ees waut passieren to daut. Un väle Mol, wan wie Wee doa han, daut meent nich, daut daut es entwäda jistren ooda eene Wäakj trigj, daut kaun sea leicht mearere Joaren trigj sennen. Daut kaun von dien childhood, wan du kjlien best jewast, daut du hast soone Wee doa jekjräajen. Met een Hoat, waut doa nich vejäwen kaun, ooda daut wee jedonen, daut es onmäajlich, daut Jesus kaun, ooda daut wie kjennen gaunz voll fa Jesus läwen, ooda gaunz hanjejäwne Nofolja Jesus sennen. Toom daut doonen, waut Jesus, toom daut wie kjennen gaunz Nofolja Jesus sennen, mott wie gaunz op sennen fa Jesus. Ekj wunda, woo foaken, woo daut wudd sennen, wan een Hoat, wan wie kunnen een Hoat seenen, waut kjeene Wenj rom ons haud, soo daut daut Hoat wia gaunz, gaunz frie. Soo foaken läw wie ons väa, daut wie sent okay, wie sent fein, wua wie stonen doonen. Wan ekj kaun hia een bät aula perseenlich gonen, woo von eene Persoon haft die mol wee jedonen? Wua steit dien Hoat vondoag dän Dach? Wan du aun dise Persoon denkjen deist, daut dien heartbeat changing, soo fangt daut aun, bosja to pumpen. Woo wellich sent wie foaken, toom onse Weedoag rutkjrieen, soo aus wua dee bennen sent? Woo wellich best du, trigj to gonen un kjikjen, von wua dee Weedoag häakjemt, waut die vondoag lieden deit? Dit sent foaken Weedoag, waut wie nich foaken weeten. Wäajen wie haben dee Box doa soo un dee schekjt de Signal emma no daut Hoat. Wan doa opp eemol een Weedoag doa dicht bie no kjemt, dan lat daut jlikj doa soo nenn to komen. Daut kjennen Menschen sennen, waut ons wee jedonen haben. Daut kjennen entwäda Gruffesch sennen. Daut kaun entwäda ons Dad sennen ooda onse Mom. Ekj weet nich von wua jie stonen, woo von eene Persoon aun june Jroots nenn kjemt. Daut kaun june Fru sennen, jun Maun, ooda Sesta un Brooda, Onkel un Taunte, ooda diene Frind. Veleicht sent daut mau soone Menschen, wua du jlikj opp iernst soo väl, soo väl toop best, waut die haben wee jedonen. Ons jankat, wan wie woaren de small group forms rutschekjen, ons jankat doa actually waut Dinja han to doonen, soo daut jie daut kjennen met no Hus nämen, no de small group, wan jie toop komen doonen, un daut jie kjennen selfst june Froagen, soo daut jie kjennen trigjgonen un kjikjen, wua jun Hoat es mol wee jedonen. De goode Norecht hia soo, daut es, daut daut brukt nich doa soo stonen bliewen. Wie haben dise Angst, daut ons Hoat woat opp eemol, Menschen woaren opp eemol enwoaren, waut doa aules bennen es. Un mie freit daut soo sea, daut daut brukt nich doa soo stell hoolen. Doa es feine Norecht fa daut. Enne Medd von onse Weedoag, doa es healing, doa es Hope fa ons. Un dee Hopninj, daut es Jesus. Een Dinkj, waut sea wichtich es, daut wie nich vejäten, daut Jesus haft daut betolt, waut wie derchgonen doonen. Daut es aula betolt. Onse Froag es hia bloos ons perseenlich, daut best du wellich, toom daut aunnämen, daut Jesus betolt haft. Mie jankat hia met junt toop een Varsch to läsen, daut es en Johanes 10, Varsch 10. Wan jie june Devices ooda Bibel met haben. Johanes 10, Varsch 10 sajcht: Een Stäla kjemt bloos om to stälen, to schlachten un en de Grunt to brinjen. Ekj sie jekomen, daut Läwen to brinjen un daut see daut vollop haben sellen. Ezekiel 36, Varsch 26 sajcht soo dit: Un ekj woa junt een nieet Hoat jäwen un een nieen Jeist en junt saten. Ekj woa daut steenaje Hoat ut jun Kjarpa rutrieten un junt een fleeschnet Hoat jäwen. Ekj vetal von soo dise Dinja wäajen daut es wua wie bennen sent, daut es wua ekj sie bennen jewast. Ekj hab Weedoag von waut ekj kjlanda wia, soo wan eena groot wia, daut eena kjeenmol jewist haud, daut eena soone Weedoag haud. Ekj haud mien Hoat gaunz toojeschloten. Ekj kunn nich vejäwen. Un mien Hoat deed emma wee, wan eena von soone Dinja vetalen deed, waut ekj doa bennen toojeschloten haud. Soo ekj wia emotionalmente wia gaunz toojeschloten. Doa kunn kjeena dicht bie komen. Wan daut eemol von daut Thema wort jerät ooda irjent waut, dan leet ekj daut nich, ekj deed daut protecting, ekj haud miene Waunt doa soo rom, daut doa nich eena sull dicht bie nopp komen. Mien self-esteem, mien Sennen, mien Wieet, daut ekj wia emma soo aus kjeena, soo aus Mister Nobody. Mien Wieet wia sea läach. Porn addiction. Daut sent uk soone Dinja, waut eena metbrinjt. Un met ons dise Video jeit eena foaken aun sien marriage nenn un befriet eena sikj. Un foaken, wan doa Dinja sent, waut eena doa soo deit, ooda wua eena acting deit, weet see foaken nich gaunz jeneiw, wuarom du soo doa best. wan wie Kjinja hauden, met soone Weedoag, waut eena romjinkj, ekj haud foaken Trubbel, daut eena to eenem siene Kjinja brellen deed. Daut, fuaz wan dee eent waut jedonen hauden, eent waut enne Städ dee fein auntwuaden, ooda eent waut, dan wudd eena emma brellen to dee. Un aul soone Dinja, dee komen met, wan du eene Weedoag, waut du hast metjebrocht, goanich met waut woascht doonen. Een Dach, wie vetalen met een Koppel, un dee räden ons von aun, daut dee wieren mol bie Caring for the Heart. Daut es een counseling ministry en de States. Dee haben mearere Locations. Oba wie dochten soo, wie hauden goanich groot jenuach de Trubbels, daut wie counseling wudden brucken foaren. Wie dochten, counseling wia fa soone, waut doa vebroaken wieren, dee hauden kjeene Hopninj mea. Dan soo, daut wieren fa soone Menschen, wie wieren gaunz fein. Groote Poat von ons säd uk daut, waut wudden Menschen denkjen, wan wie wudden foaren counseling. Ekj jleew, väle von junt kjennen relaten to soont, nich? Oba wie hauden jeentscheet, daut wie wullen een bätret Marriage, wie wullen ons befriedet Läwen bäta moaken. Soo wie entscheeden, no Caring for the Heart foaren. Wäarent waut wie reed moaken deeden, ekj schekjt een E-Mail, om daut wie ons oppseenen kunnen. Un wie hauden een Stoot jewacht, dee säden, daut de waiting list wia emma een bät lang, soo wie hauden een Stoot jewacht, wie kjrieejen kjeene Auntwuat. Un dan, veleicht bie een, ekj hab vejäten woo lang lota, dan schreew wie dee wada. Dan säden dee bloos somehow wäajen during Covid, somehow wia ons daut Nomen doa soo losjekomen. Wie kunnen ons hia noch eemol oppseenen, dan musten wie bloos wada een bät lenja wachten. Soo, dee jeewen ons dan fuaz eene Feature, wanea wie kunnen foaren. Un soo wäarent de Tiet, waut wie ons reed moaken deeden, soo, schekjten dee ons Dinja, waut wie sullen utfellen tus, toom ons aul reed moaken, wan wie doa soo hankomen, daut dee ons kjennen doa oppnämen. Wäarent waut wie de Tiet reed moaken deeden, schauft aules sea fein. Ons Jelt wia väl bäta. Wie hauden kjeene Trubbels dee Tiet. Sitt soo, sent jo, nich? Saj mol, wan wie ieescht waut reed moaken deeden, dan es de Fient uk reed met die toop ieescht waut doonen. Wie hauden sea väl Dinja, waut doa mank kjeemen. Un Marieke un ekj musten ons bloos eemol dolsaten un sajen, daut es okay. Wie sent wellich toom betolen, waut emma aun onse Wäaj woat mank komen. Wie feelen bloos gaunz fein, daut dit wia daut rajchte to doonen. Soo, wie muaken ons reed. Wie hauden, wäarent waut wie aules utfellen deeden tus, passieeden doa väl Dinja, soo aus derch de Bank haud ekj een Scam jekjräajen, wua dan soo noch väl Jelt drauf jegonen hauden. Un daut eensje, waut wie bruckten actually betolen, wan wie doa hanfoaren, daut wia bloos ons Trip en dee Tiet, waut wie doa soo wieren, oba de counseling session, dee wia gaunz fa frie. Un wäarent waut wie doa soo wieren, worden wie aun, doa wort noch eemol waut Jelt drauf jegonen ut ons Account, waut goanich opp iernst haud sullt passieren, oba, un wie, ekj un Marieke musten ons bloos toopkjikjen un soo denkjen, daut, man, de Fient wudd daut uk mol nich kjrieen, nich? Dee wudd uk mol nich jlekjen. Soo, wäarent waut wie doa soo wieren, dän ieeschten Dach, waut wie ankjeemen, wort doa noch, daut Wota wia sea kloa, oba doa wort noch jedakjt, waut daut ieescht gaunz brun wia. Soo, wie fuaren trigj no ons Apartment, wua wie wieren, un wie wisten goanich gaunz jeneiw, waut nu, nich? Wie wieren gaunz confused. Oba näakjsten Dach fua wie wada doa soo han un daut ieeschte, waut de Counselor säd, daut, "You guys came back." Mie wundad daut goanich, wuarom, wäajen eena wia sea confused, soo eena wist goanich gaunz jeneiw, wua eena wull met dit aula hanfoaren. Dän tweeden Dach, ekj hab vejäten, aus daut de tweede Dach wia ooda de dredde Dach, doa wudd eena, dan wudd de Counselor met eenem toop bäden, un doa es, wua eena wudd foaken väle Dinja seenen kjennen, wua eena kunn von Dinja loskomen. Soo, ekj well hia soo bloos, mie jankat daut hia bloos mank to schmieten, daut wäarent waut wie doa soo wieren, dee neem ons en Jebäd. Un daut Bilt, waut jie doa soo seenen kjennen, daut es nich krakjt daut, oba ekj sie soo dankboa, daut bie dise Tiet, ekj kaun aul soo väl Dinja moaken, nich? Oba daut Bilt, waut jie doa kjennen seenen, daut wia een bät daut, wua Gott mie hanleiden deed, waut ekj seenen kunn. Doa soo wia, wäarent waut ekj doa soo bäden deed, dan fruach ekj Gott bloos, aus ekj kunn aunkomen met de Trubbels, waut ekj haud, de Dinja, waut ekj nich vejäft haud. Un dee wees mie dan bloos fuaz daut Kjriez, ooda daut, wua hee raufjekomen wia, un daut Kjriez un daut Grauf. Daut kunn ekj doa bloos fuaz seenen. Un ekj wia doa soo met Jesus toop, un wan dee daut mie dus jewäsen haud, dan säd hee, daut wia aula betolt. Wan ekj daut ieescht jeseenen haud, dan fruach ekj dän, aus dee wudd kjennen mien Hoat heelen von de Weedoag, waut ekj haud metjebrocht. Daut Hoat kunn ekj bloos aundasch seenen. Un ekj vetal junt bloos biltlich, waut ekj seenen kunn, waut dän Vision, waut ekj haud. Ekj wia doa soo bloos bie Jesus, un Jesus haud daut Hoat doa en siene Haunt. Un ekj sach daut bloos, woo hee daut toonämen deed. Un dee Feeling no daut, daut dee docht bloos soo, ekj hop, ekj woa nich trigjkomen kjennen von daut Jebäd, wäajen soo fein feelt sikj daut, mol eene Persoon sennen, waut doa gaunz frie wia. Wie sent nich perfekt nu. Wie woaren kjeenmol sennen. Oba wie weeten daut en ons Hoat, daut wie sent gaunz vejäft. Jesus haft daut betolt. Haft daut aun daut Kjriez betolt, soo daut wie kjennen frie sennen. Un dit es mäajlich fa die uk. Psalm 23, Varsch 1 derch 3 sajcht et dit: De Herr es mien Hoad, mie woat daut aun nuscht fälen. Hee brinjt mie opp de jreene Weid un lat mie bie fresche Wota reiwen. Hee jeft miene Seel niee Krauft, hee leit mie opp jerajchte Wäaj, om sienen Nomen sien haulwen. Best du wellich, dän Tiet waut de Worship Team hia nopp kjemt, best du wellich toom loosloten un Gott loten daut Hoat, nieet Hoat jäwen? Best du wellich toom vejäwen de Persoon, waut die haft wee jedonen? Best du wellich toom deep growen un seenen, wua de Trubbel häakjemt, daut du nich kaust gaunz daut doonen, waut Jesus haft fa die jemoakt? Ekj woa dän Varsch hia noch eemol läsen. Ezekiel 36, Varsch 26 sajcht et dit: Un ekj woa junt een nieet Hoat jäwen un eenen nieen Jeist en junt saten. Ekj woa daut steenane Hoat ut jun Kjarpa rutrieten un junt een fleeschnet Hoat jäwen. Met dit, ekj wudd froagen, aus de Vesaumlunk wudd oppstonen. Wie weeten nu, woo groot ons Hoat es. Un ekj wudd froagen, mie jankat met junt toop to bäden. Ekj wudd jleichen, wan jie wudden june Uagen toomoaken un met june Haunt aun jun Hoat hoolen. Un dan jankat mie met junt toop dit Jebäd to sajen. Herr, ekj see daut en, daut ekj äwa de Joaren veoajat un vebittat jeworden sie äwa Persoonen, waut mie wee jedonen han. Von dit ha ekj emotionale Weedoag un ekj ha Wenj tweschen mie un aundre jemoakt. Ekj ha nich kunt op sennen met aundre. Herr, ekj entscheid nu, jiede Persoon, waut mie jemols wee jedonen haft, to vejäwen. Ekj sie wellich, dän Pries to tolen fa de emotionale Weedoag, waut see mie veuasoakt han. Ekj ha een Velangen, frie to sennen, toom aundre leewen un op to sennen to de Persoon, waut mie wee jedonen han. Ekj well leeftolich to an sennen un an vejäwen. Herr, wies mie de Bettanis un dän Oaja, dee soo lang en mie vestoaken wia. Ekj well dee aula finjen un leesen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode, läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons wudd daut scheenen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wan dee opp YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise subscribe, opp dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut enwoaren.